Yo, bro, yuh order yuh lunch already, dawg? No, dawg, mi nuh buy no lunch yet, yuh know, 'cause mi nuh have no lunch money, yuh know. Jah know, star. Yo, bro, mi tired a dem school ting yah, yuh know, dawg. Dawg. Yo, mi cyaan wait fi done wid all dem school work and dem ting deh, dawg. Dawg. So mi can go out a road and mek some good money and live life, dawg. Dawg. Dawg, suppose yuh get a milli by a morning, dawg. Yuh seh a milli? Yeah, man, like a million dollar. Like 1 mil? Wah yuh a do wid dat, dawg? Dawg. A fi buy a house pon di hill. Yeah, dawg. A piece a land, 'cause tings a fi build. House, wi seh. A fi mek sure mommy set. So wah happen to yuh father? Nuh know bout di bredda dem, mi never see him yet. Terrible. Yuh done know wi a walk from far. Foot bottom bun off, dawg. So as a ghetto youth, a fi have a crisp car. Dat is it, dawg. And yuh done know a Beamer or Benz. So when wi pull up, a bare vibes pon di ends. So dawg, one ting mi a pree. What about me? Now yuh done know mi and yuh a friend. So if mi have a milli, yuh woulda never broke again. Dat is it, dawg. Dawg. Dat is it, bro. Dawg, dat is it, dawg. Dat is it, dawg. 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 Bredda, weh yuh gone a while ago, bredda? Man go far, bro. Yo, dawg, how yuh spell house? I seh house? Yeah, house. House. Yeah, dawg, house. Oh, OWSE. So mi know seh yuh a star, yuh know. Yuh a star. OWSE.